Haigh Chairde, Conas is mise Draíocht, agus is dóilam gur bhailíomh Scealta ón Chairde na gCeiltach de éist inniuh. Annacht am déirnach lei mé an sceal dar an gleann amach tíre dóibh. Gleann amach tíre. Ach, tá sceal eile ann ón section seo ón Héireann darú anam mar a Fuair Cu Chulainn anam. Agus cheap mé gur bhailíomh an rud sin a éist annacht. Hi friends, this is ASMR Draíocht, and today I thought you would enjoy another story as gaeilge from this collection of stories called Stories of the Celts by Rhiannon Ifans. And this story is called Fuair Cu Chulainn a Ainm, how Culainn got his name. And of course, if you know anything about Celtic mythology, you know Culainn is one of the most famous Irish heroes. He is famous for táim buachailleacht, the cattle raid of Culainn, where he single-handedly defeated the army of Maeve and protected the bull of Culainn. But today we're going to learn about his childhood as gaeilge. Fuair Cu Chulainn a Ainm. Bhí mangra beag méireach ann fadó ó chuí ó cheann ceann na tíre ag díal a chud éirí. D'obair sé go crua agus bhí rud éigeanige I gconaí a bhéalú an customer buachaide. Rabíní buí, rabíní cór go ghairge, léanta siada, léanta cadáis, péganna agus leithróidí buise, cluichí, tablíise agus dúradáin, knappi, corníní, tóisina agus tarnaí, ein rud ar chorbe bheoch ag tastalwit. Bheirtí sé lá a chaithimh ag na rásaí. Bheag a stáin aige sa chlas. Dairú leis a chud éirí illig a híal mar a gheall an spéis a bhí ag muintir na héireann illig sa Draíocht, agus dhéanamh sé a severas in éon lá amháin. Chuaigh na capal ar nós na gaoithe, cuid acu dubh, cuid acu bán, capal eile ag ré ar brád a bhí don rua. So, tá picture ann faoin na rásaí. An mhacha tú aon ní chomh leis na capal sin riamh ar sa strainseir leis an mangra. Níor thug an mangra aon ard an mhacha tú aon ní riamh chomh leis an capal sin ar san strainseir den darbh. Fós ní ragar an mangra é. Mud a bhreagraíonn tú mo cheist ar an búnta buise, buaithí mé an cheist siad ar san fear gCeiltach. Tá mo bhaint níos míre ná an capal sin ar san mangra. Tá do chud capal ar nós síl midí le háis mó bhanása. Ó rógra tí bhainte, táhair leat de bhain an sa amarach agus bé rás a gcuin idir agus na capal is fearr atá agamsa. Mar a míon bua asca aice, buaithí mé an ceann tiad. Ní raibh bán an mangra róthasta, ní raibh sé ar funnamh agus ní raibh fánar be uí rás a ré in ag capal. Dúirt sí leis an mangra go raibh sí tin, agus nach bhéadtha sí rith deichlaat. Tá sé chomh agat nimh a thabhairt
do mar sin a sesin. Bé mé marmh agus curtha sa chré a marach rénos. Tháinig a féile ar a mán, ach sí amach go tréin, de mar gheall a bheith cho mí chliabhar agus an sin a chuid sí a chola go mátain. Ní a chruith sí an rás chursa bhí gach duine ar bís. So tá picture an eile faoin gasar agus an cú an sa. Trá rás arsa na mótóirí, an ceann is fearr de sí rás. Has ban an mangra ag an lína tosaí le sé ceapal, grí a bhí ag brú in éadán a chéile agus ar bís chun tosú ré. Céimh thuí rás fada tar siúil a bhí an, ach bhí an bua ag ban an bhangra. Bhuaigh sí an dara rás chomá, téirí na gartha molta, ba í ban an bhangra ag gur gan éin agó. Chnaí an mangra a cheann agus chnaí a bhain an cón áirs. Ach gnóthaí sí níos mó ná mar a bhí sí ag siúil leis. Rugadh mac de díreach tar éis an rasa. Ní raibh sí ruchasta le sin agus díol sí an leanamh leabhairach le fearr úsal a bhí ag láimhe. Nach raibh an taidh arm inniuh ar sa bán an bhangra. Gnóthaí mé corn áir agus glach airgid. D'as an leanamh suas na gasar láidir teirgethe agus bhí spéisiige in í chluichí de gach cineál, ré, lemint, bógadóireacht agus sean chluichí na héan éilig. Bhuaigh sé lá ar gheithreacha ag chluichí leathróide, bhí siad ar bhuaile leis. Níos sí de Chairde agat muid a chlí, níl inad ach mac an bhangra a rugadh ag na rásaí. Chur an scéal seo intas ar an neasar agus mar nach raibh an athair, sa bhaile chun an scéal a bhiniu do chuid sé ar loig. Bhí athair ar cuairt ag cara dáchait. Bhí cú ag an chara a bharóg aon duine a ghanna iirecht teachtasteach sa bhéirim gan chad. Nuair a chéifrí an gasar go gceadta na ferma rug sé an phléir agus léim sé chur an chlí. Chanig an cú á Insíonn lena bharú a bhfuil an gasar é le cúil a ghlacha agus bhris sé muineal an chú. An tú ma air ar san gasar, ní mé, is tú mac an bhangra a dreagar an fearr úsal. Ach ná lig do gheithreacha a bheith ag fonnad fut ar sa chara, is fearr an mac tusa ná aon duine díobh, ach is mór an chail dom an rud atá déanta agat inniuh. Bharí tú mo chu, an cú feire is fearr an dóin, bé ort sa fannacht an seo mar gharda go dtí go mé Culainn an chúis sin mór go leor chur éire a thabhairt do ma Ainm. Go dtí go mreacha an lá sin beagta sa freagach as ma Ainm a chosint. Conaí siúil gearr ar gach corn den talamh sa. Cad is anamlit ar san gasar le hinnéir an ghrú. Culainn. Tá prán arm gur chur mé isteach ort. Fanní mé an seolat an Culainn ar fá bliana, tara mé tawa na haisut an áitsa, agus déanaí mé gan fingín catabé. Agus is dábhar sin a tugu Cú Chulainn mar anam éir, mar gur bhardaí sé Cú Chulainn agus gur chosann sé a Ainm dó mar chuitimh. So that is the story.
mar a Fuair Cu Chulainn a Ainm. It's a story, it's really two stories in one. It's the story of the mangara agus Slán, agus their son Setanta, an gasar sá darwanam Setanta, gur bharíonn sé an Cú Chulainn. So he kills the dog of Culainn. And because he kills the dog of Culainn, he must repay his debt. And so he becomes himself the hound of Culainn, Cú Chulainn. One thing to note is that here it says, the as an leanmh suas ina ghasar láidir teargatha agus bhí spéisiige ina gluichí de gach cinál. Ri, leimint, bar Draíocht agus seanclaí na éideannig. Now I think seanclaí na éideannig, the old games of all of Ireland, refer to hurling. Bhuaigh sé a leabhair gur a gheithreacha I gcluiche leabhróide a ball game. So I think that refers to hurling, immaníocht, the modern game of hurling, which is an ancient sport in Ireland. Now that is another story from Scealta na gCeiltach. I hope you enjoyed tonight's reading. There will be plenty more to come. Please let me know if you'd be interested in any supplementary material as gaeilge to help you understand these stories and learn your Irish. Please like and subscribe to ASMR Draíocht for more content as gaeilge. Slán Slán agus beannachtaí.